mande ma bi cinta tam tu ko shin na ga mo kicin mande tabi to a zonje la cho mais ko mi gilo mo ci ta batata tabi na ci cinta mande batata ka tula ga bina mande mu ci bi tari lu sambu mais mo ci ba mu kadu ga yin ka belen pimpa be to chaque samedi yantete ya chaque mois bilo ga ba to ya batata donc ma zone premier samedi du mois tabi na ci lokele mo butu batiki dikuwa wa 23h tatu ba fotu ba mama bigunta mbila wa tatanganga ka mama kampe kengi cheli cheli son bangala ba zuo ka ba mama titogo no ba fuka fatuma pepe ketel ale mensa mujina jugun karima samu gamben wawo ale ndira sa ba mama preso ba wanta ba tamla ya madame yani sasa fami baki zilanji takulu sa manzangu bana mensa mujina ezagunta wu bonkuta mandira mafutandi ba ka tatama pompe shike be mangu mwana shike butu akatuka ukwa huko ka pelo ka pentete ba bombe wato ko songa nsangunchi yani kulupitalo ngomba muntu abati bombe ya ndi ko batikame yanu pe bombe l'hôpital pe ngomba ndi ilika pe ni ko mbeka butu yanu wuji pe l'hôpital pe ngomba ndi kari l'hôpital telempe chukuna kutubaka mpe yandi bato ko sugule mboko ni muzu kizili yanu kuzimba kwandi mboko bibanga bifutu muneka bwana ka ntavutulama tondo ntaka kuchiyuru buka chiloka tiwatata mwana butukiri mpe butukiri le 7 mu minuit 30 0h30 kabiri bitini non takati buri mu kabiri tiya oui donc du 6 au 7 tu le le 6 chabele le 7 mu minuit yandu chu butuka mu minuit 30 nani wanta ko jimbi mboka bana ka chimbanga kabiri lumbu kabiri bana gola journée ka kabiri na heure gati yanke ye kabiri mpoko l'hôpital tata mbere na silokala mpecho ba tata mbere bana chimbanga ni chau chocho mbeoke mwana kinacho mundunji nika tera mama mbele mingi choka meka nukuisa ko kere ndo bwa wala choka mama bani bisi mutso bisi bwa wala na tuna mo zon samu zol samu baji shenu mule majolo mami mama bani basi lo atendo mi pena mbwaki futa basingas mama zurego italo ko rezo telo ko mama kuki mpanza kegu Tse na tena mingitano singa sika. Kani batata na mama pa mama pamba kena koko me ilchi mato mangana ni benu la sabon pe benu pake. Yeba kunta kan tauka tu vuta ko anansangu. Wanga butu anansangu me kaka vutu tu la ga butala bantu me kaka sa. Katu ko anansangu. Kan lumbu cha mazono. Lande no batata na mama. Lumbu cha mazono wu matabe. Charin chacho vulu kumbaka kama bitini betonte yo rishila kati minu betishuna butireka kaza bene kukimpeve bitokutuka kukimpeve kabishinga nako muchishuni toka bu ba kakimpeve mana shingana muchishuni yaki mboli mona muntu blocage gan ka ko no mpeve munga utakuza utamuyula kandi mukande kandi bili kumanga pamuka yuka kwa beti mbangi sana nukwende kuti bana shufa mukabno takamnikota meka bakanga mama nokanga buzo bakushita bonje si tu le kinda ma petit tu kiri chauffeur na tu mutele loro kata patikileka ega ma to so na butosi nanta dinga ka fete metele joka ta metele nte joka ta ku joka an bawo nanta monten ma lo bawo o mi kana ma lunga ni ban lunga ka bawo wizi diga na bayan ba ta ku mu kan ba za ba na ko gaga na yoke tu ele tu kata ta no metele kam ni ba me ka ba kan ka ko ta mo cho sarra rujuba wa mutula tuna ansa mwata vulu kote kanga bakenga yo ko dango mpe ba ko ina na mingi me kampamba ko ntini tatela bu ba mu mpe vekela michini na mpe tuma mana kwa kule manadi yango bungo tuku bandla msambi ngabu tatambika ngangu zange mbia yandi yoka mu munde ko nge yoka katala ku kambri tazaba tutota fichota mu biji fesa ngabe diambure nako nchaka kubaki pamba ke nako mpefe wona kwa limu kurutu lokala meta benani joe titake chikota sa
sambu cheko butatu tu ko lungisa jeudi sidikani jeudi ka ba ko tasamwari samedi tata kete ana ngala ko matelo tata lanani tata ko tata ndo tata tama tata sala banji samedi mama yembo azonu sidu foga tueli mtelete mku vei pe ta kwenda kabela kwa vile ku vei pe ta kwenda uleke yandi wasila tisambu kasa timbangi betu takono tasati mbangi mukatira vile bemteleka pote kana zeba ko tchosa munu wa bele mutu sunika na zeba ko tchosa munu wa bele muka msama mbele tetu mu vei pe tu ba kan sabu kwa sasa police uma ko msama woyo tuele tukiri bunzonzi babele netu kaka munoka takweza katula mfatu akaba sire batele bubu tata ngangi muntu kama na bonga timbangu tanu kelaka tokela bibele na bita bom peve botiki tabu takala kuma nimako boka butabomba na mushuku ikaenda peve buluka kele sire mbaji tubakiri peli kama ko bele zonzela tele mbangi no choli zonzela mpeve bukakuba maka kuba mana kaba kutaza bako timama ntamana joka nandi bonga tukolokela ka tukubotolo taloto ndishimbo kumama la zuka nanda ngani bolusi buna ntsangu tata tabako la kene bilokula bom bam peve tabake numu peve jamu tokuti yola kangana pori tatela pori tasi waba baguru kuna nte leni mwana mutu mwana mwesi talanga nguzo nako na bweso nako leni wa mungu yuluza ma leni gwila mora mabanza kama taku kuizila leni gwila leni mwina kutulo nuso batete le 7, amaka le 7. Mama wujini aka 7. Lumbu tansambwari, gonda ya sambwari. Lumbu kabiri cho, gola mpe kabiri. Kabiri journée divisé par 2, heure mpe shirek divisé par 2. Diaban su bungu bilan sasa. Ni muzuru tabuti. Lo kela cha lumbu tabuti. Kango wiziri mkujikende saa banzi. Wakati mpamba kaiba kako bobo tasa ti bedo ti bana bo tela bi setu sabe la sapologie tout ça bizaba ti bungu bilana sasa tsari bakati bakatala beni batufikiri kanda nanzila mtsesoka jitama na bakata saba nyana mwene ti akati lokala cha mfuno cha mpila yawo yitolo tonsia ambeni bati ndoko nwani saba nwani saka yo kalwana kandi nzila kwe mutantu kakaba kasabu bote bo tazolo sangi nwana foti nwana kantantu kona ntiku timbangi tayile bungu mbashika yikwiza kampamba bungu denda jela randi bana mpeva ndongo muni tu ya vele bo takwiza mana kutela tenda bonga bija satwe yinge nabo tena bonga bije biyire kabuno kaba tabe turula ni mufo baransa tungalo wele tamba mongo be mugushira nsuku nunsi Ja. abe bu jampa nto to kampe bi ko ni ngo dile bugu le ndabo ko mushimba mo pevetia wota kuizana tia ko tazabe no mayela makulumu wani donc ndonga yuko bongela bija ya bangura ndonga ibanda bikomo liba bumba mpe ya lanta idukri mpe bija losa ya plastique mpe bija losa ya kasable mpe bija losa bungu ndonga mpe nama yi nama tazaba kabone ndiko bongela bijabe na tia peve mpe ni boyo na mbwanu zaba mbazi na bisielo ni bo utama zolo tela mbota kati beno ba kubama zabe no peve ta kuizana ita saranta kimbangi te nandi buna bakata kuizela yandi beno mpe ni kuma lo foti kuma bulu kumbwana yaki talaka ni chimukalu chimuka pelo ko kasa kungu na balu kiri wele kar nyana bateleti tase no mayela talaka na mukabine kambu jila bielo kwa betaka lusako munako Yes. tanu kunga utanga marisari na yesere mulunga bantu ka beto ka gwela ko kama banza mawe Yego. na yesere mulunga bantu ka beto ka gwela ko yama banza mawe Yego. Abantu. Yekambe talaka lubaguri yako bungu talu talaka lutelo sarala ngolo kola zangula ndangu nonseso ndamu kabilo boko andika bwa bungu ka kabiri biti bungu bele yan kasina wansuka ku
yani ne menji ji yingana bitindi bi kaba tasa bene bakula ka bubita kaba bungu buta ka kubote kancha mwana buta kwa kubote zinga ko kancha mwana buta wompeta lake no dinga ka buta bozo wataka tu dinga mpero bobulu sosa bejembo Tomo tala, yonele, tomo tala. kambo esala la solo Tomo tala, yonele, tomo tala. empeve mwana batsemba Tomo tala, yonele, tomo tala. ingeta umamba ke subutukula ba mutelo nkumbusi tumama akame untele bo mbota siduka betu mukakula sha anga wataka kulanga yandika shirana chimbangi gana yandu wiziru komne buni sile butu bele ngeka kuri bukaka nubana ka doneji jiyaya bitini biyaya boni bulo ka fuyirikula musamu una bakubikira ko futaba kubungi yasi kami lutangu lutangu wataka chishifu nombre nsasa biba me lumbutichi mvula 55 nikende sama mvula ya mungonde na mbuti apro tricho kandi kasamako uti yoka basa kwa fete mu septembre kunchira mebene ko kunchira ngonde ina butuka kubusa operation ka yivutwa ba untete lumbuto tena butuka tafana mente ko tshela anniversaire komutaja komutala kanchuri racho Melka lande tuweza bakabi kibi tini tuweza bakwele seke bibi bitini bakula na luenga nigo bidela kane lo kala cha lumbuti cha luwawa nuna mamasi ngubu bwana lu wen kizira mpande shangu chile ko bote kabantele ka kaka tidani za bari bele za mente limeka ni bana no kintu arna mana bana no kintu arna mutu yaya lega kwa ni ba nimbele kwa ni kantu ndende kwa bitini biga nimbele langa tata ya no bunga kan kota samu matu ya be boto na boko ani bobo jene ni sana tambaga na mpike ka yago ntumbokolo Singa. muzo tati ta jene mbi jambanja ta gwengeno mbazi se koza jibwa na mvulusi ubeka ka mbulu boteto la isa baba tatu baba maji do mano boteto ko ba maji ba bole ba mama choba bebe ko bisi kongo ba mama baba ta choba mama bi ba mama bisi landa ndo na mbwa ki bisi landi lu boteto mbangi ya tatu bana ne kamba ba tatu mbangi ya tatu na ni songi nzila mbuta malonga nika tele pati mbangi cha mungu tatu tatu bi minga ga pati ni wombala tuta gombala kan sini mbwana ni mwana ntulu tsari abantu mpeve yambuta bakole mpeve kalwiri kangani jinga mpandu kata jinga tabakole mpeve tabamulu wako na mpeve bungu nganga mpuri mpandu majise mpandu ndoki mpandu bangaji sambiri mpe mpandu namudu swaso no gelube ngeta lomba mpeve ya ndongo ni yisali swaso ni baba takwe dingi mpandu kongeka subuta bampando kamul balulendo lwa tata nyaba tangen kumbe lulendo lwa tate Lulendo lwa tata, mamela mamunda. lulendo lwa tate Lulendo lwa tata, mamela mamunda. lulendo lwa kolombe Lulendo lwa tata, mamela mamunda. Yeah.
Wawa no bebe kumera mina. Kemera no kudanga no bebe. Kuna wawa no bebe kumera. Emi luba leto kana wawa. Kuna baba baba ko. Kuno. Bana bana ko bana bana ko soga. Zango zena. Bantu ame tukula ngwana kamanukelaga naba kuiza kumera mina bakutambula mbe asa mukwisa na mapo bete chene mene bete na mera kuiza kwa bete nzona tamu chene me bete no baba yalo mutila tikakala mutila bete mbe kuiza ni sagari yani mutila bete ka sagari mutila bete ka sagari mutila ni ka chawu ya tutamu kwa kwa bete bete solo ka sila ya Zaya beto iko. Bonga msonza. Asamtuka. Gani nani? Ya ni mwe wa sana. Tumara kwa tula nini kwa? Anchikwa. Sana chata. Gani kamyamba tatu kwa uluma jadomba. Kwa kwa jadomba. Ame beto kumira kendele.
makele solo la banda yachaba makelika bemba leo kwatima mama sabu ramu boka solo la banda yachaba makelika bemba leo kwatima mama sabu ramu boka solo la banda yachaba makelika bemba leo kwatima mama sabu ramu boka solo la bantu, raja bantu, makelika, bemba, lemu bantima, tumamana, usamu, ngamu, boka. Ashikame. Chilimusa.
je l'ai fait. Et puis, on va faire le fait. Feu imaginaire. Un peu de temps, mon gars. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata walongo wena, walongo wena, walongo wena, walongo wena, Mame, Sokena namusingo kweza nanze balalusiandama kore kore Amusaikena meno mubwana volose na makolo metani moto bwanina kore torele Amusaikena kore torele Amusaikena Walongo tukuba mane. Eka Eka mulimfa wingi diaka. Tena tata na ba mama. Dasiri kimbangi. Mumbajankano. Mubunguransi. Tarani botundi watela bonje tutuku kuma na mamba. Kapele konsiro luzandi na luzoro lwanji kutorisiri kibabo. Mudumbu champila yi alu mingula yoka mutuka koma kani. Alu mingula alu. Nyana batete nje tutuku kuma na mamba. Kubwa bana na jani. Ngonda ya wuyi. Ya kimpagita wate. Imangu byande kasonga mamba. Imangu byande tukalumbu tina tanteke. Tangondo yi. Imangu byande kasonga masamita biche ya Kongo. Tina tamizole nje bashiriki fanikisa n'imbangi talimbuto tunamu yokelo. Tina tabitatu. Tina tajifokola kiloke na tete kadyati n'icyo gikumira. Mukwe tanta mane tamiya. Teta mitanga kimbangi cheko kashirimo ni bangu lacho. Na wunu kabela mazono ka sabala. Kimbanga shirite la kichamulo cha nsambwari kimbangi tachile mtimano kwa ngombe. Bonso mututele ke kubanjari bo batela bantu kulusaka gaga mona umbashi batruwa maji e batela ba mama bole biri mu chireka tata di buna batela mu chireka ndombi zile ba maji bana ba mona libote te ko landiri miso bo bangu di timo kutuka ba maji bana baba tatu bo batakwete buchireka ndo gatakwete tata di mashi mama bona kitoje la wina Eka telati chifoni kisa telati ni bomi belaka kamba zizi tatu fujisiri ti bani mkuizulu simba akati zero yomi tu ya mama mazonza bangu zekoza yenda unataka kufuchitalu chile mtakula hiyo kwa mama bwana bo mevo na tsekeri bwa ubu ngani kunenzo kakata bwato kaya nichi nitsikata zili ya kipa vitakampa mkunga pe nukuinda kata uwi choni bataka chini mutalan kununga uyamini kwa bataka chini kaka na ba was tumama na kwa mpe mpe jimuna magu songa kwa beto na beno teneta chingi tunana ka ubane tumpe ka songa be jimuna bi mangu ka ubaka mwana tambula mwana bukulu mwana fansa mbali zena bashirita na masali shiriti mbangi mutilo kula cha dakika
eka mukabu dadio nambobo kabun sana to mwinda usiri timbandi mugogo ni usiri mbona sabu bonga tiago Kembo wabambaziwe walo selolo Kembo munakayengele walo selolo Kembo munamayengele natukwe lombeleke antotombangi kumazulumbangi tia twa kundombele ndombele Basi yako zete sangampe Muna vuya vuya Tia twa kundombele tatia Tia twa kundombele ndombele Basi yako zete sangampe Muna vuya vuya Tia twa kundombele tata longa tia momete madoe Yo kambe masomo metombe Basi yako zete sangampe Muna vuya vuya tata tia Tia twa kundombele Basi yako zete sangampe Muna vuya vuya Tia twa kundombele ya tubale mesaka kambonge tata unisa nene nizosikela mbago kwa Baka kwakwe tia tuwale misanga mbonge tata Uniza nene nizozikela mbao Baka kwakwe ya tata tubale mesaka kambonge tata unisa nene nizosikela mbago kwa baka kwakwe tia tuwale misanga mbonge tata Uniza nene nizozikela mbao Baka kwakwe bandunga tona bembo nanga kambonge tata unisa nene nizosikela mbago kwa baka kwakwe tia tuwale misanga mbonge tata Uniza nene nizozikela mbao Baka kwakwe Banga nasi fanek sa kwa tusiri ha. Wale vini mgambo moke kukusi ha. Una tela mele kwa nina tura kwa nina. Zungena mele. Kabu diondi ya ngoma nsaku tene bane ni biombe tene mbashi. Musique kiyimba ya ninjela kiyimba ni futikula ha. Vitini bitatu njena akatira beno. Musique da. Donc vitini bitatu nzongena. Vimele yo volanga sa. Tuti bake kungo le sebu yaya ana titi ngana nizonde lambola ntula gana ana tukizo mbona ntula gana bitini bitatu nizonde akatara beno muzida zena tata réflexion unitaire biologique akatara beno zena tata da kempezo akatara beno zena mbangi akatara beno bongo conseil beno kababo be conseil beno donc bitini binabi tatu rôle tatu zenani akatara kinsamu tutu beno mpamba mpamba nile potinya bakula chini cha ntete chini toko zongo cha tata na musumu ngwala sili kulifisa uwele kasira kulifisa samukolo wakini wana le jour là comme ça entre octobre et novembre mon tout éco okiti bakabiye voyage wasaka akabana bana omu 3500 1 million kwa beaucoup sala zakaka bana ba ay de 1 million diye en fait quand ça nous bude vendre qui 1 million ça donne quoi 2 millions 500 mille mwanga mais qu'est-ce que c'est que le malanda bagla tamane makabu baka bonne bo ça le 2000 novembre octobre novembre 2 millions 500 voyage de tout ça ça te kata melu jour le bon kaluli ba kalu baba landi samugo mautudu bonne bo kabakana Avant pour tout le monde, tout le monde, en même temps, tout définir ça. Comme on a dit, beaucoup de maintenant, tu es tout dans la langue. Tant que tu as un jour comme ça, mais définir ça comme ça. Octobre, novembre 2 500 000 de bon. Si le mouton fait quoi, tu le destin.
Moto nous coûte des salaires de fond. Tout le temps, Amazon, il faut au nom de ça. 2500. Voyage. Beaucoup de bonheur. C'est le bon. La tinte de l'heure, il y a parce que tout le monde, on a quand tu vois que l'Afrique, l'Afrique, beaucoup de monde. On a cette bille que tu veux. Ça nous a quand fait. Beaucoup de gens, hein, pour nous donner un peu de bille. On va concentrer là, télé bon. C'est le tunnel, nous peut tout c'était bon. Il y a l'empêche, il y a d'autres jours. Mais si match moi ça c'est loin de quand on le joue là. C'est talent de la tagine. Bungu bota ta ka tira bena bena c'est le plus de ce qu'on voit. Bulumin tu sumo shoko ko baka. Zamana ba zolo na no kazi. Faut pas monsieur. Fumu zolo zamana ba gata. Mutu mfu. Tu peux que tu bungu fumu ina mfiteni mani fumu na cheni mani mfiteni bukana. C'est tout ce qu'on a. Kata sile tsele bunga ati kampe miyela cha bungu mutu na dzimbu tsani mutu na kayibwa. Dzimbu tangwala kusuku na tabu chima kutula na kutasabu nsumu. Yandu kwazi munga ngoto na ma yani zaburi bungu jo zeri bungu ro kana beno kabwa. Bikali bana tulani munga mpita bona ko zina ni ya kama na mutina. Oni na ko bisongela bungu nani ba yani zeri ko. Lumungu ansebuka saka lokwani. Tu l'aimes le dingre tu mou tu mweni mpila za zingi wa bamu bungu tu mnakunga mtata tu mweni mpila za zingi wa bamu bungu même tata tu voyage quand bien bay allemand ya tan wani ya tin kangu wi mais comme botalu tele ka lutawa mtsangu pesa ta baka belebele ka lutawa sengene yeno mtamuna ntamuna ufana ntangu weli ufana ntangu weli tine bene bobo ni journée ta ka le jour là bon comme ta be bon pe babu bon chumpa ko ta ba bon je l'ai pris je voulais te faire ya je voulais te yendre la quoi nous 2 semaines quand il est il a mené comme 2 semaines il va quand ta pour ta mou ça m'a que tu as eu la quoi 2 semaines quoi il a même jusqu'à 5 jours avant il n'était pas sûr que voyager comme ça 5 jours avant il n'était pas sûr tu voyager comme ça un mardi ka baka ils ont mardi ka baka mercredi, jeudi, vendredi, on se quitte. Le calendrier. Et comme il y a, ben nous avons chez nous qui m'bangue. Bungu, ben le bête, tu me crois ici. Alliance Sénèque. Ça me Congo le coup ça revient le pays là. Ça te fait, c'est comme ceux qui n'ont pas tu prends na baka mat tu peux couvrir nous on dit. Mais ça moi neno, ça là bata kulu, ça là, mais quand le bandi na bu, joba. Quand le ça là de bu, joba. Bien que le babu nous vous aurez dit le donc tu bende bo ka ta ta wa ke ben là il est là talent tango fu ka na tanto vutu ka pa kana même mercredi jeudi mu do ka vendredi du coup tu as il est ka baba jambo tum pepe ganda na ganda sumba na sumbio kan sanse nzila isiri nzingo tele ka baba na sumba mu sumba mbo naganda muganda mboko tela tunguran siruzena kakona tantu kuzikanga zila ku mero muduka vendredi ngona tsabe tereka mona ba sana ta ku tela nyongeno kaka lufulandi bungu bilana sasa muntu batela nsamu yaki tela muntima wona wa mwasi titini tela tsinsayi mubaka mewo una tsinkheshi umutuma nyongisa kumutela uko beno kwa beni muntu tintela samu nkhesu kwa zimbaka kona mutela nyonga ka nyonga kukona kwa mu tela kabu nintela unsamu mbaka mbaka kunjika mpe mok bobote na mutelo ngati paka kunjika mok donc là baba leke baba la bu na samu matuka bungu bedo tutuzebe ni nyonga ni fuema ni kanibona bukaka tato ko zabo ngebe ni nkombo ye nako ntsafaso o bona butoko chitala ngebe ni mtalanda yani mambo membe benta jimu tokolo songela na kati mwana tambula mwana bukolo mwana fansa samumen ko kutela bakasa ko kumbakasa kan kutela ko samu ko kutela shema ko ku ndi mabungu jiki ban ko na kan kutela ko to mo landa bunzonzi eh donc atumuna ka ton tsafaso tsungala samya njetolo ambe bakaba ko kala ka au pied de l'avion le wana mo na passeport ne bene beka mo na chibunda mumpe beko na kote chi passeport ka ya ngiako muntu kujiriri walemba na voyage
wale mana voyage donc ça mon dieu to loko beto tapari wona beto to mana muto kama na jeta mor siku zulu kele takore on ne to mona ka kan sa mo mbeta chikwa muntu no muntu bwa kwa ka kasaka ta jenom beje ya men sa mo kan tirele tete kene de akan sa mo la zonda na bile kuna ambi won nyanje ko mana kana mun telo men pasa buri mena ngina mayila mako zonda loko bile mana kinto pasa buri ko mun telo ambaka ngana intili indati le no yurimple ambaka njetulu yo meno kam kan futa sabona ko muntu ka kanjeka yinga sa tereti mebe ni na waya ngi wasajeta kan ngya ko kuntuma tala muntu yinga sa tala ka bochi bele ndeni solo muntu ndeni wa babula bilin bokan tele mbola s'enquête bila ni benote menge na solo sa voyager ka muntu ngi kusa proposer muntu ko mebe na waya ngi wendi le benebena katela benebena kala bakurla me bok nyabingi pela banzi satakati attention buzoba babu diaka muntu na tande jimbo muntu na wandi nkayulu dinga wazaba ngana jimbo chibotita tela kweta ko na tababa lokaka phaba baba bilu mole siton kete ngato bongo ngwa je chaka ta beron vuta ta kampe mfutu yo bika ya kwa landrebo projet kakabuka belo kamero imadi relation joka sirisa tu sais tourner yoko baketi ça ngi yoko baketi même peut-être même par bugenda au Cameroun yando ke tuma tambila comme manager ka baga nami patako mbongo ya libene ka biye ya libene enda même souple baba te kana na ka baga sako fondiense fonse ko ka siri bo ka lo Cameroun bona ba wisana bo ka ka bo yela mape waka mais bo ka siri fonse wala jubule un peu bi bitini ka sako mande cha ba kari ko ara zakala kwa ngata mpe ka ta tele ngura wisana ka bantu ba ko wisana ambo sa tsakane butu jatile butu sila ntata tuluzolo ki wisana kintwa zangu labi zangu ka uma kondo luzolo musangu ka bashimu kintwa donc c'est ça noma yela yandi wele beno pe luele men bonta wota ka lushira ka beno pe luele ni muzolo tati mwendo lu kwenda memewa banani la jetela mumbundu mbangiza tutu mbangiza ma zulu mewa banani beno masono ni bakaka basala mais on a kunika chaka buria ba ko banati piki ka yako ntombogolo singa pele ko ngubala bola watu ala kasansa ngembo kati ngwa mbote ubele kita ko zakuna ko kalu ngubala bola tatol ngumana sandos o membe ngwan meni ku savoir kan mais mona mutu tangandi fana yi fana kalo wande bi ngwa mikwa ka jimbe no PV zeno beltalanda jimbe no PV zeno PV zabikisa PV luenge saa PV sungika kakona ko ti yandi bukele e kabo mena bene kan wandu dikela meka ndamu ti sunu memu sunga ni wela wo bana bun sunu banti memu kutabu baka nan mwana mbutiri mebene ndeni bingi tai bundi ni bingi sebu pendi buma yaye na meko ani vutuba mbanga kawangana bro kama yaye bumi yaye na la bagi touri convocation touri lu yal boka bun kutan boka bokebe bungu be mitoma ka boka ke ka mu sheto ka bungu samu e ga wule ni toma e ga ubebele fetiga ne vutuga tomela ka ubebela zuru ntoto bi yu bata ngonza pesi je sobele basi jibu bete bantu ni boto tatu gete ntangu zakana mwabu nkuta nsatu ko bonde tul akantamana boba muvuyirika boba tabanzila boba tatelaka boba tawa mwini katala wongebe nuka boko kufunda benengebe Netalanda kati mbange tamakirika tamanaba tala fotala vuka mebu ni saka wo mviri memu chimpefu muti shunga mviri tata matona mbange ni bonga ulanga kama mtu tatala tele chunga kwa banga juitere mwana wa beno mwana wa bet kanzo tabekeno mvutu yambote musimbe bota ya beno kalushirna bultu bungi kai batamu mputu protocole d'accord quand on a mutu futu la nampa nandi mamu bungu sana kuisa kama na bunda kwa tulu muri bundu ambo baba sebo de bana ni belo kulu fundo kulu ya ka wusta tu fiche no wisa memu chene no ko yendo na te ka baba te tulu vukama biko be munwa mutulu karla ba mana kutu wanasu betu mutu kotamu samu bungu mwelo wa watu jibo changu ta ko bongena bo bongele mwana ngana babu buchiri kabata zabako mushirebo samule monoko boka ka ubele baba bongino pensela ya kakaba futu kwa tele tangu saka mfungulo yani bendi shiribo ka konge bukuzi isukina lu yalo ka kuyula ka kiza répondre
wabu ntene beka kutanga donc me kaka ni me ko to seti mo tinge kanga nitu ta yaki yakira mana bani tu kuta ya kanga ko mondoro ko ye yendre talabu nzonzo balu tata molande ta te bitini bitatu ni zonzo lambola za bakaba to misuki yako womena timpala timono kwami kabona munna mutu nyambote banana mami bi bataka qualité de banane na défaut ka défaut noir ça va noir ça peut quand défaut ça ngeka chikota ndia katira beton ça kutola kasa quand même boté mais faut tu kota katira beton ngati beton mo sota kukulana waluna le pourcent pour le coup et push zero to mo juka la mana kota ko mun layen atela mun putu ngatela to mo gwa mu jalousie nagabo ci le bakiri pele nzari ka furu ka merla to nan naban to nan nzari ka furu ya bingi bisaka ci moto batula ruma chano te voyage à tateri kele ka bashira premier j'étais un mois yikinde talab le maximum c'est 2 semaines tu voyager ka le maximum je dis bien 2 semaines mardi visa ka bagayo ntamiki message na ba connecté ko ko na tanga message na ba ka message yo mardi mon ko la mercredi jeudi vendredi chika kwenda muntu na muntu boka bulwego mpi bukata ko turi kwampe mundu boka to ko spectacle manzo spectacle bashigira go mundu mazono ko bukata ko tuna na fatigue na ba ko mukataza wori shika spectacle nti mbwana ni jimbutena tati bote kuna nzoka ko tirula ko sekala ka turre chikoko to ko kala bamu nzila to ko songa sal muzotati kama na tanta mana zila mo ijuba kama na sarla buzombe diabu ya nusakumule lipa kwa katara sarbu soba kulisa kumpelu lukwabo kiri babu bak una tajeno mbiji ya mbamsi tala misamu tala gabo je suis le conseiller mel talanda menende ni kulu tembele tazakana Patrice kama na bana musamu ko meka kwesi tangwari kama na bana samu meka yule bunguni menende mkuruntu waba conseil amaka bala wote nisa donc bele mana ba musamu bulun tele même pentele ba ou ba conseil batuna mustafetu tutarnasa moki twar sibun munaka ce kampe ko tata ko na sana tata min tata ga ko da su me gun su ko wani ko ni taka kun ci man tela ga kun ci man zonze la abu botelo mbolo ba mwana mbuti bo mana ba mwana mbuti kanu gunda mbata ko kam yikuti ndika bo saro grete mo ga di zonze la ko ni manzo tala passa mpe mun ko yar lam bu ngome ko nani wasu ngoma donc benen pe me ko nani lo a su ngoma me défier nani mo mise da me défier nani na mutantu ko ekangi ki nzila bu mana tata tibe ka basin nzila vulu jubuka me biyo ko ba mulose bi bakir mo kulute mo koko mo bungra ngoma mo bi sabite son pila bene mo laga cheka mpanga na yaba ndiko bafutu ko jinga ni baba mpona seneno munchabu bafutu tete mbo yante ka tokoza batata ndo kwa museke bobo mucheka ko setata ngoma ko zaba seke ko tata mbo ko zabi samsing ngoma zebi mushika ametega na tima ko yigila bona tata sale no ngolo merda landa sale no kwa ngolo ni sakwa chimbunu ko ba mutu tete manu tamo mona kampeko ba ko ja bon tamo mona mu spectacle same bambo baki isam tabashiri kulu bonga beno bo le pele ko beno kan groupe ya ntsene menzolo tonje tsino bungu be bona ta ko ngana bisalo batata buko lu sanse buzeka kwa pas kabulu ko winde ga ne buku shiri ni kungoma en fait kun saka ni ko bagankam kab ko winde ko ne bu shiri bagaman kamako ntsato lu musaka yoga la aka buku tula tata nsatu mama nsatu balan nsatu saka ni ko be bakiri kwa wa chata kula nje ka beno ta juvoro nje na beno buzingira busoboka bungulu ta pesa donc tout mono bakula zulu ngeni muntu na muntu kasabun sumu bande tula ka tula ga naga dila ka ne kalu mona sanande bubu ka zaba sene no bu bi ngatela zaba sala sana mone bu bi wompana ko muta bila angwala ka ta tuma ushile mbo tomo tuma engwala mbo ko tela wa wotin sama mbo te ka ta ko tela. Moi j'ai parlé avec un homme avant-hier ça ne connaît pas nge puisaka katala il a reconnu certains faits benen peluga mais benen pemia kan téré kagem pemi bela benen peta se nobu nsu tala baou bel c'est que benen pemondolu kwen benen nous evitanga ina oye il est satisfait de construire phrase de sonne kene ambo baou ambi yere ben abo akataka suka ka beto kitala foso beno ngaka bana mo biro biro makumak kazoro yela muzonza kama marché que les négocier baka paso kama muzonza mango ba wuna
Kabe no mama baba kan tangu ibalu wa. Lutsona kene balu tengi. Bebe ni beka kalusa. Okay, dem bon mbota. Tala bifu ne mbala nzabe konde quoi. Nsongi quoi, nsiri ngurolani en tant que conseiller. Minena kabiene no kuchikeno kaluti nanda, Miami botene miami bi mbola nsonga e Mustafa yaba conseiller mboto a tala kabote ndi jatila national. Bungu yani membote me kunte membi kan tela me quoi. Membi boka swam. Quand même bi mende me wila ko ben. Bertalando. Kabungungu ako leta ka songla lule songla. Baba nsoko kana ka information bangungu ako baba. Bako tata pileta mona danger comment tu ala. Bobote takana sangu ngati danger ya kabaka. Wule kana information. Kabaka kanjena tabungungu ngati kwa beba. Baka kanjena tabungungu ngati na nyimba ko. Tiata italema baka ni bo. Mais c'est différent. Ka même information de ça ne fait pas. Bantu ba chimokina. Pele ko bantu ba vukila. Bota so ngati baka ba lombo vuka. Me wanu ko ngati ba vuka kwa. Wule kana information. C'est différent. Kalutandi sens de l'homme motela. Kalutandi chaka vuka. Kalutandi ngati ba mona fasi sens zole batela kati kalutandi. Tala l'immédiat jour ils l'ont caressé le talakani à huis clos en privé. Nous avons dit que nous avons dit Toto bakulube tobashi. Toto zulu sala. Ekatsulu. Munzo tati katunyonga andi kata bana ngulu. Tati yari talanta ngwandi fo ne talab kasabu bikasabu bote mbangi gamu. Ka beto twiga bote tusangati bote beta satimbangi tati bote tukendera kuma twani. Pungu tata sere to to yangarale yini musée d'art timbangi. Tuka buna ngitini bibiri. En 2019, battre corona capable de bashinga seba nungu sipava. Na te saruti batasa na babel ko luka bakuna kondo kazaba kamfumu. Ntini makota ko tini. Ndika boko na kubaba ne bamfumu. Baba bashiri matu. Bele monika kuna. Pamba kana. Ka bena babingi. Changu tuteleti. Zimbu tota tatamana. Akatuka mpelo yenga nakawoni mupelo. Akatuka akadini. Ndimi manga pi. Nibu tulombele mfungu seriete. Bele wasakumuna eba. Banangama bendi muna mudela kane mutula kwa ba Japon kwa ba l'Amérique kwa ba l'Europe l'Allemagne la ziboka mwa mansoni bazunga na kula Afrique muko mwa kwa mwa mansoni kabona ne bakanga nzela ko mutitatu muti butunga chawo ku chitata ku mama njoka menjila banjiku baketo kato ba banunga muntu kalema na mubuzo bantu bakasira kaka lema na bongo ntantu kuntala maneka bakase bweso bokati tambula antarisa ngempungu tulendo antarisa babiwa beto mbangiza to mbangiza mazulu lusaku mulakala nkemo kesi manyango bawo batimani tu badinga mpe balema na badinga muna balema na badinga banango na ter badinga singo mona ter umpungu bako temuka bawo moko mawo binawo byabo bonso no basimba ndoyenga za kuloma bawo basama nkoka ngo diawo ka dieto ko batuma mana kwa abo babanzila twarisi kumera mina peve kumera mina imbango kumera mina batana batabla kutina kama nango peve kama nango ngulu sete ko bashiri ko shi batuka shiri muzu batako ndan butu basongele una tata batana na babieka no vyo muguno kenelo basare luzolo mugujeta na tietu tseta songa kimbangi muguneki bashingana nabakuka ngwe ngulu setu nomble vote ngeta kaskulu matono tugeno ko kaburian kunga yoke na mukati Yekore minami wawaya minameta. Minami wawaya. Okore kyabandombe minami wawaya minameta. Minami wawaya. Ofumo beto minami wawaya minameta. Minami wawaya. O mama seke manama kwa manama minameta. Minami wawaya. Longo tu koma ne Geta.
ene samul tamburo ta bakula yake mpa vite boka vitelo bimango kasa akatira bene ngonda ya uwe batokoni tela essai probatoire essayage balutelo mbila kuzola bele yela yela manako na mpungu tele na tatama na biba lazima ubu bafuturu kulitambila kana kana belagi saloko kana bafuturu kulita ndila ne calendrier ya mwe le 14 tu ne bele yok mais wa bene ka basila minute kuba ka minute batakwesa kama takwesa wa bene ka basila temps kaza ka bonne le 14 juillet de koitanga mboka la mana kwesa msaka bolo koitanga mana ayutira bantu batanga bashinga samani bagwa meme litagire kabene kamba kana ntangwa yingi lusaka repetition kaka ni bilumbu byo kwa de lusabu no boka saka mazu kaluta bana nzaki bamana lutelo ti inu semana kaka tous les jours à la sa repetition mi vunu mingi meneno kabi lugo serembe kutumo na kabi ko mbi ko vogiri paso kampe lugo tiri ka gavogila muntu katu zero mais nsamu na lutela kaka tutama ko somo yele kimbangiste fonfara kimbangiste bashika défilé 15 août président Guinée Nsaya mpaka tete indépendance de Guinée Kabi kabudi président Guinée wa tambila ba yisani meku Guinée fonfara ki mbangiste Nsaya kwa mpaka mushika kubashi mpungu tulendo ka sak munamu mabu zoba belenge mabu zengo ashena bantu Nsaya yukuba bantu sakumulu na kanu sakwati ka bob zabru tsaka boga bo talamu yaswe na bantu takumana ntoto fashi Dego ta ku santo ka puta ngura wota sabu zeli niyoke menge siri bunsungu bungu mfunga bakuwiri tsinkeni bataku mona bunsungu bukukondo bunsungu ni tsimati yoke mwana tambula mwana bukolo mwana kumira nina tuma mana kwa kujimna imangu mona mona do beto ba tuma ka to tuma mana kanda na salaire ko ni shikira ka wona kan sa mine ne yila man ko yila ne una ka banza wu yila man ka kela mi tiyo wona ko du ko mana usani mingila ko ya beni ko charge mabak me mabbe zero ma beni makuza wona ko ta wona ma dinga ta lauka kama beni makwaku tombe kusu kutomba wakota mungi beno kale la lo fe kukabura misu deburiye konga lo kwesi kani pusan pour ta ko pousse le tanga na bantu bene se basa balonga note za tanga ka beno ba sire retenir c'est no bunsu ti ko ba sire classé bana baba adini kota le foti kota kana la sala singana impeve toka finga tebe kampeve ngutembola kela mi chelo tuma mana bungu belo ka bitaka lo saku muna ko nimu yasu mpeve ka kusola mu 7h 2 minutes mu 7h 3 muna ka buyesa eka babu même mu segando mashukwa ku babu ya butu kela popi peve ni boke munu putana batatu le temps perdu tabe na mayela bo ta ko se ban Congo lambu tulu tanga akaba kakabu ka shinga soka duka yendere cha suku zabti tanga inde na tantambi san swalu bingi tura rana pentima tangla bona bu de la gan kaka tara ko longa la ngi bona ko tanga ko kom fa na ko to longa ne ko ko ne ko wele ko ya sa ko yes kala mana longa lu zebi bene on suni pour ça ko pousse ni ko ma yes robane no bu ko bande akatuka mpere yenga naoni pere beni pesa kuiga ngura kuika mora sigo kwa kede mari mempe amam nda yele nda to ko aka to ko sakala ni patigeri beni to ko kuta yele ko nda yele ko amame kar to ko tikanga gutu ko to ngete ga ka gutan pe aka tambru bungu besa besa to ngete Muna beno sele butsungu to mono singala zaba to mono tingala o aba tasa tanga utatanga ngebuzero tukabura kumwe futi tanga nguri
tanga bungu exercice ni wokoza shir tawa tanga kunga kutanga kana kunga tanga ka sa profiter nuko zabri ton teraza ta sunga matala ka tama sunga ma ni corriger pourquoi c'est bon la tini ko débrouiller Congo même na betaka mutanga waya bika sura mura non ka nuko chobe ndiri tanga samu kunga ba tipo wiro Guna ni pourquoi malé ni wa sala za no futi kama sala futi la ma Tondo. Yona lo sapo monu kwa beno tatampo kuni toka baneno yake to vita talate ti imangu kasaka tire imangu belungana tutambunzu mbangi sinanchi yale no yana sanga ulenge makulu betu bona kulukanga zila yake poloko nyame tsoni ni wa yumi de la mama boti nunga muna nunga nyontono batinga mukanga mamu satumpa na chinchete mambi kabakana muna kabakana bungu mpelu mkuru lele tanga kujo yani beni ma yesu ra mama bakini sanga kuma betu tanga ka babona bono wata yokaka ka betu ka kami bungu mashini na wa bapate kesi ngati batati balemba ne mutanga eba mbata yoko mutanga mikrofi mishiri wa Pero mukuru mikrofi mishiri voante mekani krekete ka botaga titala sirvi pani misiru malgré tout akatira bana assemblée mabondo ma 17 desu kuliza sinibaka c'est le contre-tout so sino to bana tema chubrite muno mutakati nya wila machuwa nya wila yes machuwa muno tanu kan pasi bui donc tete foto manata machuwa muno satana kan chelende kama shingani batamburu mbuka mbongi bakakia suku ndambo ko suku kai bele mbalu soka pamuka tomolo sakala ni posa ndoko pusi Buna nugo atutumba kama zumba kwa mbudu seto geta kaskulu boko yende ben kwa mezo da peno kono kwa mentu u vimbi ala ne prochaine kana na espace l'année prochaine me benen ndogiri go taluga nan tango bulu sa profit l'année prochaine du sanga ngo me benen du dikinje kata sirame seko tele semble le ene ko du ta ke les oko e beno ka do fila de boire tam ça je récupérer l'année prochaine du kan du ka bon que c'est maman c'est mon pays donc bien vous essayer de profiter ah bon mais lui tare epele elekani awa na bilongo na biso kasi eza na makambo oyo mpenza ya motuya oyo etali ilokela na biso ebele bakoti awa oyo bazangi nzoto lokola tolobaka oyo ya molimo bayaki bavandi na biso awa nasepeli mingi me kasi mpona mokolo ya lelo eza na elembo monene esalamaki na kati na biso mbuta oyo monaki atelemaki mutanganga alaki koloba ye mwasi na ye alaki na zemi tosambelaka awa nye moto akambaka koral me kasi yayambo azwaki nani na ndoto bayi kolakisa ye mokolo ya le 7 elobi mpe na butu tolali awa mama mpe ayi kolala awa na zemi na ye ekomi na 0h30 ayi kobota aboti na kati ya Zimba awa na kati ya ndako wana akimine l'hôpital ko kama maternité na ko maana blog de wana ni mbala liboso pe abota awa liboso abota maki awa yo asi akuli yepe abota maki ala kati kani mama wana tina nini ko mama wana aza motu oyo penza ye akangama na kati ya losambo ye atosaka libeko ya biso awa ye asalaka mosala na ye ya molimo na ndenge elongo bani ni wana molimo santo ezosala na kasi na ye tata mokili azosala na kasi na ye ye likambo nyonso esenge ya yambo esalama bapesaka ye sango kasi ni wana oyo ayi kobotama na kati na biso azali kaka koloba mwana abotami sika me kasi elembo oyo ayi nango
ayikobota manango eza penza elembo ya monene wana esaliti ntango bomoni koko na biso avandaki wana na bamama mibale bavandaki wana bamama mibale wana bango bauti mosika moto amemi bango ni buta malonga bango baya koluka baya kosambela awa mingo elekaki kasi yango esimaki te ni wana mfumu ntango totali na molimo mpe ayi kolakisa mai wana ekomi lokola ndenge balobaka to bakomaka na Biblia basi mibale bala kolanda étoile oyo ya mbotama ya Yesu Masiya ne biso mpe elembo wana lokola esalami wana penza bamama wana bati bango na kati wana mpona totonda bango na kati ya molimo santo bango bayebi ti likambo monene esalami awa to ekosalama awa molimo santo eke konango na bango lokola molimo mpe ya mfuma cuwa esali na kati na bango wana totondi bango lokela elelo tozala elongo penza na milimo to na baoyo basalaka na kati ya milimo to molimo santo yalaki na kati na biso po eza mokolo moko ya motuya eza le 7e mois mokolo ya lelo esali 7 kasi soki totali na mibeko zomi elakisi biso botosi 7 elakisi biso botosi e na kati ya botosi wana ni wana esaliki bilembo ya ndenge wana esalama to emonana wana mweti tosepeli mingi kilokela na biso to kilongo na biso ebalokaki yana maye mosusu elekaka eleki lisusu te po tozalaki na kati ya kosepela bayi kotia bamosusu oyo bomoni bambuto bazalaki na balox na kati bango babengi bango bamusée d'art lingomba na bango babetaka mbonda basalaka percussion penza bango masano ya mbonda penza eza bidia na bango kasi moko na bango mokonzi na bango ye abembaki uta simalobi akomi na mabele ya poto kasi mwana nguta to mfumalanda abengi bango bakota na katikati mpona bango mpe bapesa bango mateya mpona nzela wana mpona efongama maye ebele yalaki bitumba mpenza ya molimo ezalaki kasi tobunzi ti nzela ekofongama linga kozala bango tu bakende me kasi na kati na bango mpe yana makambo mosusu yala kosimba te boyokani wana bapesi bango mateya esengeli bayokana po ntango bakoyokana ntango eloko ekoyaka to makambo ya malamu ekoyaka ekozala ti bango nyonso ekokana na bango me kasi bango bolingo na kati na bango mpenza eza makasi te mwana mfumu kola oyo akendaki oyo akokamba ngomba wana ni mwana ya mfumalanda mwana ya liboso bamosusu bakoloba ti o te mfumu ye asambeli kaka mpona mwana na ye mpo eza mwana na ye te mpona ye atosaki mpona ye asalaki makasi olingi koloba ti bango mpe oyo batikali bakosala makasi mpe bakei lokola baza na mosala na bango na maboko lokola bayebi kosala mosala na bango mpe bato balingaka bango babengaka bango na bafete ya minene bakendaka babetaka mbunda mpe bamikoti mpe basepeli olingi koloba ti bango mpe soki basali makasi basali kaka bolingo na kati na bango bakobemba oyo ya suka bauti kotelema wana eza nde chorale na biso awa chorale na biso mpe awa etwaki mpenza mbela na espace zola na sanza oyo elekaki bango babetaki kuna na fete de la musique kasi kuna yalaki gospel musique ya bachorale ya nzambe oyo bayembelaka tata mokili balaki kuna bango mpe bayembaki kasi na bachorale nyonso yalaki kuna oyo mpenza yalaki ya bokoko na biso ya bulama na ngunza ezalaki kaka bango mosusu balaki kaka balassemble ntango babeti kuna mpe oyo baya komona bango kaka lokola bana mike to bato ya pambala ntango bayoki banzembo na bango bamoni oyo bango basalaki basepeli balobi ke bakende kobeta lisusu kuna le 14 ya sanza oyo bakozonga lisusu kuna kasi soki balongi bakokende ntina finale ntina finale kuna ekozala pena oyo ekosalama mpona bango wana mfumu alobi te mvula oyo apesi nzela
na ba oyo basala po bule koyaka ekozala pe mosala mosusu ekosalama na kati ya molimo eza pe mpona biso nyonso esengeli mpe to sala makasi na oyo tokoki kosala ezala ya molimo ezala ya mosuni tata mokili akopesa nde eyano na maye oyo biso tokosenga epai na ye bambota banengwa kolingisa biso Badongo tukuba mane. Geta. Ekabi chini tubele chini pekena. Tuko na pe shingi report aumbe. Nimo mwende ena. Uno kubobo bena kwa musunu. To bena bimbefu. Mboko ba bijebe mfutu. Boba telama mumbaji. Muntangu bukwiza bukota yambaji yankanu. Busa makungunu muntoto bonso ebu bushirime tata banzushi bukwiza gawo ni sambila woka sambila babijebe mfutupe basambiri bunoko bakutela masabu kundebu lokele bwabu luke kare wakambe bujikota itala beno ba 5 u beno ba 4 beno ba 3 beno ba ya beno ba 5 bishiri mamo bulufuka mama mamo bulu jamfutu bakunda itelamane lwele tubachikiri